Yar ba. Twma wng tongna miya phuru si nukya. Ang maya wngma swk wngya nani de, ang hajakma swk hajakya naiya. Alo salsa se bono nukya hwnkhe hai twi tongmaya. Nogo phas thangma naigrana. Ho ya, nok kwrwi de. Ho ya, ta hwnglang bo. Ho. Ha, ya de tamo. Soklai dwnglang bo. Hapang ya. Nwng ano kaisa hoi tongma. Nwng si ble, nwng si. Ang hajakma si nwng hajak ni ya. Hajak ya. Ya. Aro khe tong bo nwng hai nogo de hai tongma. Nogo sang pailai phai na ya. Hale hai. Nwng bai salsa nukya tei chale bwkha tongthokya. Ang phai nukya. Tongma bo. Khachok di yarang hai ni. Oro. Achuk lai sini nuka no bos. Nobar sisi do. Kwkharai ni oro toksa rijaknai de mano hi phaimani, rutugwi mani. Abo yani nogo hai thang sinai malaya kwdwkma hi phaimani ko. Tabo. Ang thai nai oro achuk lai sinai nuka. Nobar sisi. Jago. Hinkhe ang norokno tabuk puila no phunuknai ani referral ni 5000 ni sai phano rang kwbangma tongo oro. Hinkhe tei norok nokni phone number bai bo login khaina bagwi 41 rupees token oro manai. Hinkhe norok oro download khaigwi 100, 200 khe bo recharge khaina manai. Hinkhe aro kwbangma application tongo, Dragon, PS Tiger. Ang Dragon PS Tiger no thwng phunuknai. Hinkhe ang aro bet rwnai. Hinkhe aro bet rwgwi 500 rwnai. Hinkhe kisa naisingdi. Result wngkhano nai tongo. Hinkhe haino hai oro. Le, hinkhe ang jiti pai ha, hinkhe 470 rupees mai pai ha, hinkhe norok bo omo hai khe thwngdi. Hinkhe tabuk haino hai 7 Up Down ang thwng phunuk phinai, hinkhe aro 50 ni chip khai khe aro, hinkhe omo hai khe no same to same oro ta kisa naisingdi 3 second. 264 ang hinkhe haino hai oro pai philangkha. Hinkhe oro maha ang 47 rupees. Hinkhe nirok omo hai kheno thwngwi ang 3200 ni sai phano ang kwbangma ha 3000 withdraw khlainai tabuk. Bisi somoi nangya ta. Ulai nirokni bwskango no ang phunuk laha. Hinkhe nirok bo thwngdi hinkhe ani description o tongo dai phano. Boro, phungaio thaipung chai phaijak nango, tungphla langma ha hamya ta. Ho, bohok sa mukuma ba, mukuma ta thaipung cha khe bahai o, o, ang. Ya. O, ya. Twi kwchang khok naijak kuarni. Nung nagra si tei kang sa tong ho. Kwchak nwng twlwk twlwk nung di. Bwkha sa kwchang ang kuarni twi le. Tasi khok nai khe ba. Le kwchang nung sinai le. Ya. Oi. Nung hana khe khatang roi tong ang bo. Ako ya nung le. Nung si phai bele sani sa thang mang tong bo. Ang bai pailai yang tongo. Ya. Mungsa ma ya hai. Biscuit. Ha sai. Ya. No, kuro ka. Biscuit. Toto hini. Do, ya. Oh, ani ya. Oh, priya sa sini ya. Ya, kalen ya. Oh, kha do ni ya. Oh. Ya. Ya, tongthok, tongthok. Ya, ya, tongthok. Hake tongthok ya. Hai. Ya, ya. Ya. Ang pai yok ya. Nwng bai pai yok ya. Nga tapi da. Nga. Ha? Ake tongmani kento ya, pa. Ta, ke pa tong lai ya ke ha. Nga. Hai. Ya, ni ya bai ba. Kothok khe motom sing sing ba. Ang thogo ni hai ya ni thokjak hana kan. Hai phang hama. Ya. Ale bising, bising bwkhwi kwrwi kwdwkma ba. Bwkhwi rok se nai nai muchung tongphila hamle. Hai, buino le nugo. Tang phro, twi phro, baksa khe loge loge khaile tei. Chalai telai nunglai, chalai khai tei hi hi ha ha khe muchung sai tongphilo ang bai ni. Hai singma khorang romai rampra ja khisma tonglai sing. Apnar le twmarok kha kai tong. Boro ya ta ta sa siri. Ang khi jobo hai thonggar waisa bai sibuk rabla tikhe rablai musuk tongma kwdwkma ani ni yar le. Boro hai buino thasa khe nugo. Twi tuk phoro, thanglai phoro thasa nuk tong khe bwkha riyok tong lang hai no. Boro hai kwdwkma 4 bosor kalaman de nini mar. Sinam le aswk jora le. Sigo. Siyang nai do. Ya. Ang bo bwkhwina ni hi uansuk le tongmani. Boro hai nayai ba par wngma na. Aswk le bura rasok ya khoniya de. Hu. Haya chaya wngphuru rogo bwsa bwtwi de. Joton khlainai tongmo bwkhwi sw. Ani o khikrok rogo kula thaiphuru rogo khe bwsarokno de phunuknai ba, phunukmano ba, bwkhwi hai khe uko boro bo akorok hi se kwrwng joton khainai, boro bwkhwi hai wngnai bo, ale ma naphi sinai no, bwkhwi kwrwi khe le wngya no, ya, ang bai aboni sate hobri bri. Bwtwi rwle, bwtwi rwle si si ba. Boro sinai ba. Hai phai ya. Bui gana giri khwnangno o randa bai o kwkak twmarok salai. Beheya kokmang salai hi hwnjaknai ho. Khorang tei chikon side. Ya, chwng yar kiching salaimani kokno khwnai pha tongbai thung, nuk pha tongbai lang thung. Borok chaya wngnai kok, chini chamano chwng salai tongmano borok haya hwnkhe ba. Ya, ang bwkha bai masa naisojak tongo no bwrwi. Hai yalwlw khe naithokma kok sa kuphur khe. Bono hi chong tong ta. Hai jemon tom sapung twi khe waisa kokreko, kokreko pung agok tong tong hai nwng. Oh, hai rok sing tong tong kha. Apni. Tong tong kha nwng apni le. Apni le bahai chong tong ba. Oh. Naijar tong. Ang bahai mokol thaimani tongo masa le. Bo agok maya koko hai o hachal tongtwtwi halangmani omo le. Sagorok changsi khithama rok hai yadodo khe halangmani bwkha bai kaisa kha kaima tongo koko. Do do dogra di. Suya koi naijaya kota. Hai mokol bai simi sai ma tongo ko. Ya. Ike ya rang sagra sine. Nok rogo. Pailaiya ma. Oh, musuk si pa thoro. Hai kabosa. Hai apna bai malai muchung. Hai bwkha si phate nai nai ma phai si bo. Apne le hai. Doha ko sari wa rogo malai nai do. Ya. Ano ma hingra si do. Ya. Tei ba sari phaiya wng tong tena. Phai de. Apna si joro phaiya ko de. Sari je ho malai gani ya. Sal suk sok lang kha. Saichung bwhwi kwrwi de, busti to tongthok si. Yalak tini oro si ma thango na. O phalmani 3000 le tongo. Bono yaphai rwgwi bwkha de morong mano ma naigrana. Ani yalwlwk ba boni nogo ta khai tong sidi. Aswk bono naisok naisok hamjakmani kwdwkma bwkhani kokno se sarakliya. Hoito tini le sasino hakhe le tong wngliya. Buirok bai khe kok rok tongsrangnai si. Yalwk de tongma. Chang thangwi bo. Ang de nini oro hi phaimane, saichung sung tongthok thaliya, nini nogo pha berai ani hi phaimane. Tini le tongma khe muitu majak phaina. Ang bo jephra nono ba muitu mai tong bole ani bwkhani. Kusi kok rw manliya. Waisa phaiya ba. Nini oro hi phaibo. Phaiya kwtwngma phajak tong khe. Phaidi. Oro tongra sini. Ang oro tongnai bo phaidi noksingo. Dada, ha ang saichung si tongmani ba. Hai hakhe tongjala ko waisa waisa batero. Bo phalai hakhe chai tongjala ha, hai chwla rok bo loge rwnai kwrwi ja ba. Hai yando. Hakhe ma tongjala ha ko, kol kaisa bo kairwi na manliya. Hakhe se ma tongla ho, bwkha ma khe. Nogo chwla rok akorok kwrwi hwnkhe hai wngya do, oro hai bwrwi ba chwla rok hai khe o phatar samung rok khaigwi aswk rang puisa aje manwi ba bwrwi ba nokni samung kaisa ko sungani togani rok kaisa ka borok hai chwla rok hai khe ba hai rang ri aje manwi ba. Ano okni chadro nungdro hinwi kha kai tongjak na kana, yang le hai kha susu khe tongjago. Hai o bazar o o buini oro berai ang thangphuru kaisa simi nukma ba chadro nungdro kubui tongkha, saichung tongkha hinwi. Hai saichung sima tongjakma ba, ang hai khe tongma ko ke loge rwnai se kwrwi ano ba. Ang saichung nok nok kotorma. Bwrwi chwrai kwrwi hinkhe nogo kasi kha bathakya. Nok kotorma saichung chung khe ang bo tongmani. Hai bwkhani kok rokno sa muchung sa ma saya. Ganda o khe bo ke borok kwrwi thupro chaphro rogo hinkhe khangna khangna khe ma tonglangmani se hai liya ka. Ang bo hai wng tong ha ko dada, hai saichung siba. Ang bo hai no, hai khe hajakma rok ma khlai tei waisa nukhung rok pha se khai nai kha kai tongmani. Bo bono si miliya wng tongkha. Haipha khoroksano le mokol thai tongmani bo tongma hamnai si to. Soba bo dada ang sai khna rw le. Tongmani. Oh. Ai kon sakhe bo ta wngnai ta. Ta wngnai bo sadi. Sa oboi tong ta mokol thaima tongle bono kwdwkma sing tong ha. Sale dada, sala bo. O de. Bwkha kisa tamo khai wng tong ho. Tongma le lasijak ta ano le. Ang nono sing kha kai tong. Nini bahai rok tong ta. Ang de tongmo. Ang nono mokol thaiba kwdwkma si ya, saga bo muchungma kwdwkma si ang nono. Sara ya wngma tong ta, nwng si bahai rok tamo ho. Nwng chajak khe ba ang bo chajago ko, ang bo saichung tongnai ba. Hai de. Khe ba. Hwnkhe tini ni sing nwng ani wng sinai de twma. Chakhlai ba. Gothoklai paimano ta. Hwnkhe tei mungsa no nangliya ka. Hai, ulo bo chok botolsa khe songwi. Hai, nabra wa thosa rowui kaijak lai sini kha. Ni ang kha kaisa si phaimani. Rang puisa rok kisa short de wng tong tang akoro hi. Ang ba jebo pa si short si ko dada. Hai hi ang kha kai tongo. Hai hi rang sa kisa kwlangnai phaimani ta. Wngya horo. Aswk kwbangma rw lang bo. 3000. Tei sa sa sinai bo ani rang ri rok no. Nono sa rw le tei sa no sa rw sinai bo ang. Nini aro phaiba paini ha phung khe ba ang ba rang rok no nang liya ka. Aphung je phaiya sa. Je phaiya sa phano nwng sai. Nwng tongna nang le. Somoi nang lai nai kok le. Ang rosok nai pura ta wana de. Nini bangwi sini de. Thung ani nok huk jaga joni ba nini ma wng kho. Hwnkhe dada, ang mami rok sumura ba, awo hai dada de hosinai, hoi de hosinai, de ma hosinai ta. Tang ba jepha omo nang le. Chaliya, ang tei thangra sinai. Chalai nai ko. Thang sinai. Ta so dong lang ko. Thang sinai do. Khwna rogo phai phi hodi do. Phaina, tani phaiyang nai ba. Ang ba nini sing khe ba. Sabrok phai sinai ko. Thang rwkha. Hai rok khe ma tong sinai bwkha. 3000 le ma rwjak kha. Sapta kaisa le wana ya yokla ha. Tak tei masa ni aro bwswk bo ma phina. Hai rok khe ma tong sinai bwkha. Khakamani bai wasokmani le thasa wngte kha, yalwtwi le ani wngte kha. Thang malai dwgla wngmani. Nokha saltham salbrwi, hai bosor kaisa nugwi hai sing si. Thang je sal sul si thangma phai sinai hai. Jemon o tokla koksi bai soi khathai khap khe wari kasi kaprang mai si mangwi ra sinai. Oi, nokor tongna ble. Oi. Ba, bidi tama se phaya dwglang bo nwng ba. Nogo paile ni phaigra mal yo ang hai. Hake ba tong bo. Sa khatang ya. Khatang ni ma phai bo. Hai tak bangsa nanai mas ko phailang liya. Sa khatang ya tang. Lama nai sok la ha. Asok da ko. Aku paile ya le. Ako, khatang ko si phaimani yo. O ani gula bubar yo, moto suimani yo, kosa. Hai. Hai, rok tela. Tani. Sal kwthang kwthang rok tamo di. O bui phai no phainai. Hai rok ma wng ba, lachiya di. Sano le kiri lachi ma tongnai bo. Chwng kwnwi swnam le. Ako bui no phai no hwnko. Mwng sangya. Omo nok ngan di thangma sa sinai. Bathagra di do, asok tongra di. O nok atego kiting katang sijok si wng tongna norok sijok de. Ani de ang kisa bengroi gra do tongra di. Hoi, nwng nok ati nam le? Ani, tini is wnggra yo. Mani? Nogra tongo. Biyang nogra? O hachal mani si nogra khe nogra kotor. Aswk sal hai hormon ang ma thuthuk thathak phai man hai. Hai khe bo wng mango. Nwng aswk kwchangma phaimani, thuthuk thathak phaimani moto khosa khosa surui rw si de. Rwda akon khlai o pala ganani yang di kwchwi twi bukung rohordi. Ngo biyang bo kwpla. Yang no. Ule ule ya bukung rohordi oro. Buko biyang twi. Bo kwpla twi kwchwi twi. Oh. Nwng tini le bua holiya na? Nwng nana ha. Rwma hai. Mwkhang hwnkhe bo chikon kugo. Rwma hai berma bahai kharchi khe ba manang ba bahai. Tini le pusok liya de. Khana noro kuk bang rok phaira de. Hani bangwi de re. Ang baswi bwskango se choliya wng tongo. Ui miya phuru mamwi lamani khwnagra di baswi. Tei masa bo phaijak do. Hwnkhe ba nogo ang tei achogwi tongjak. Bo tei masa bo bera phaiya ma bo se the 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 wng tong phailang kha bo chajago. Amo bo busiya wng tong lang kha. Hwnkhe ba ang bo hachalma phaimani he. Moto kosa sui thang sidi hi. Khikrok moto sui rohor khe ba. Bo si mamni langma ta sa sidi. Nwng bo ta se muna lang bo. Nwng le bua kuriya na. Hi sui thang te ko mamni langmani. Bo bejar bejar wng tong ulo dosara khui tong di to hai bo wng lang bo. Je phang tong lang sidi. Bwswk badi thai srala tongma, chol le de wng srala. Nwng le nungma kha pha hai rokogra kha ka. Face tong srala hano. Bokhorok kisa rong hai da hai kephek manwi no nung tong ba. Bokhorok sara sa tongma. Ba. Tong srala hano ko nini yak bahai modu bo nang ba. Twi sing sing. Oh, tong srala. Tini ba mangso bo sesa paithokjak, sok bo hai botol sotai bwsak, tini ba hai sal su boro hai je bwkha riyokmani paisa esa yaka yaka yaka. Ha, ya de tamo. Oi ya, ya de twa. Ni mari ang samani ule homo ko. Ya. Ya. Ang nono mare phunui sai de. Omo ko. Ha, chwngba kuar kaisa ko de twi nunglai tongo tongo. Ya, nwng no ta si nung khona. Alo nungma kwdwkma si. O gon langkhe ta Choitro mas ni o ta bo sokpainai ho Bhadro si. Nwng bo ta si sakhoblu swkang phuru si. Nini mare no phunuknai hi. Ya, amra no ang uyalo twi bai kok rwlai tongmui siya ba ang bo kwrwng phaina ko. Twma nwng ang bai si. Kok rwui thulai chalai sing tong ha. Ngo tani le u ya no saba nwng phang holang boro. Tama ang no phai song lang ling kok sa phai lang bo. Je ano cha rwnai, kha rwnai, rang rok kongnai ba ang ba tongya to, bwrwi borok ba. Bo le twmano tongkha bo. Kasni khugui bera janai jaga sa kwrwi. Kwchwi kwbla sibole nok rok ba. Siyal si jebro phalak phalak hai lai thangjak sibole nok rok ba. Ang le kotha no khe tin le bujak tong ni de. Siya. Nini le ta tong thama. Ai siring siring tongmo lai. Ano phapa se tongmo bo yar yu. Honga musung ya ang ni no. Nini u kok ni mote ba. Twma yar ni le jor da phung phung ba salang bo. Asol kok san hai bo buri si chaya ble. O buri chaya bono phing phator si ma rok rana. O ya hai ya ko. O buri no ya si ma thaisa nwng ma kong ma na ya. Twma nwng le o buri ba se khagra pate sa pate hai bo. Ang si se kang ba hajar hajar ble. Nwng ba ta khosina ble nwng la se. Bon bang jan rona hai ke basa sa basa sa bo. Nwng kaisa de twma kok rojak. Ang bo kok rojak kwtwng ma kok ya. Twma nwng bahai yar yo de kwrwi kha twma mansoma narwkliya. Yar yo kwrwi kha tini si phatwi si laisinai. O bwrwi le, oi, nwng le bahai khe bono peng kha bo. Hai sehera si twi kasma hai kwrama ya twi ya si si khino nwng le peng lang bo. Ang le kom se kom chimnani nayok hai tongmani de. Kuchuk kotor khe chwla kaham khe sak kuphur khe. Nwng bono bahai khe peng lang bo. Nwng le bwswk ha thangla bo, ano kaisa hoi tongla. Ami kwthwi toyok thargwi, ami no o twi o khibi roi phuple ple hai deha khai tei ano kaisa hoi tongla. Chi! Hai boli ya, bwchang kok kisa khai tei hai kok sai na koto koto. Ani chucho sing si. Mosok yasa si roi nari mane busuk ha. Si, nini susu kaisa de hai ma, ani susu bo hai no mayung no sa ke tai de khiklai roma go, u bo ni busuk no a. Chini ya yu, tang lai ni yo, lai spai stai. Oh, hai bu tong pho. Si, ano, ano ko yo, no, ano ko yo, ano ko ya, oro, ya lai khai de. Haiya, tan thang bo, kok thaisa bo khna gra. Tamo bo de, tamo bo. Ba thang gra de, kok thaisa bo khna gra nang bo. Ya, chwng o bwrwi ma san bang de. Yar kar bai sini ma, asa chwrai pha sini sing. Jephor mai tuk chalai phai sogu. Hagar kar bai sini tama ya. Ba khe ki sa sini be ya. Ya, ang sali ang khwnaya. O bwrwi masano nwngbo chajago, angbo chajago. Silaiya ba. Ang bahai kok rojakla aro si. Deramung phaisiya. Ang belai khe amono saliya hongle honjakla. Chwng aswk chwrai phangsini sing. Aswk nwng mai tubu khe ang mui tubu khe phailaimani ya. Chwng aswk bara khe ya kaglai liya ya. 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 Nwng bo o bwrwino kak rwdi, ang bo ang bwrwino kak rwnai. Ya. Bwrwi rok hai khe hwnjago, bo Lokhi, bo Olokhi hwnjago ya. Hai phu, ya. Nwng pok sidi, ang pok sinai bwrwi no. Ya. Abo ya. Nini mairo, nini mare naitok khe. Nwng bo utor di nai sidi, ang bo posim di nai sinai do ya. Ya. Dokong, ang lai gra sinai do ya. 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 Khapang ni ya.